To tangte kardom, kadokave aphanta non neli kedo lake Korkanthi havar, Korkanthi havar si neli dolo, anpente labangso adim ke non neli dobom ke polling station amen ke Inglongsavar polling station lo, anpente ladak local MAC akhei alangli Raju Tisso non council chairman kikhibom alangli do. Anpente nanglitum aphan labangso video nanglitum along abang ke nangpaklang labang ke mane government pen keron pon ahem, block pen pi pon ahem si neli nanglitum aphan paklang anpo. Lake non kilapu dampo, BJP sorkar ahut PMAYG pu ahem la neli nung. Lake beneficiary dak Rongpi hem si neli non dolo. Lasi nanglitum aphan nangpaklang anpo laso ahem kebonai koson ma, kopuson ma, ko-an angdeng tong kebonai kele ma, tangte ko-an amount pen si laso ahem kekim ma, labang nanglitum aphan neli nangpaklang pon thupo. Labang ke neli non nangpaklang ponlo. Labangso ahem ke PMAYG pu ahem iklo don atum de. Labang mate PMAYG ahem lo lake Korkanthi havar arlo, Korkanthi havar arlo Samelangso block pensi labangso ahem pi ponlo. Anpente laso ahem ke ko-an lo amount ke 1,20,000. 1,20,000 asonsi puri bon. Anpente 20,000, 20,000, 20,000, 1,20,000, 30,000, 1,20,000 abang mate beneficiary job card alongsi thapji pulo he. Mane ahem la beneficiary atum abang mate non nanglitum aphan paklangpo, la bhiti thokthelang mati di, la bhiti thokdunpo, anpente lake klem adhu cherapdun henten, lahu kisuman cement pathudun ane ita kroidun ason do mati di, lason along cherap aphansi 20,000 ke la beneficiary account si thapdun. Lake ahem arlo neli paklang ponpo. Lake non neli labangso ahem arlo si neli dolo mati di. Ahem keding, arpan keding ke 15 foot. Anpente lapu arjon abang mate 20 feet. 20 feet asonsi dinglo lake ahem arlo ke hadi. Nanglitum aphan nangpaklangpo lake. Ahem arlo. Labang ahem arlo. Mane mistri atum kemenai abang mesen ama ahem chekengviklo. Ahem ta langme-ik sen lake. Don atum. Kado hena neli paklang ponpo dei. Lake lapu arep pen ho. Jo. Non alang mistri abang menai bom lang. Tangte chot lang, ting dipde lang. Anpen de thengpi athak logai ke lang. Tangdappo non ta tangdappo labangso ahem. Lake mistri ke. Non ta thengpi akam ne lo bo lake di. To tangte Karbi Anglong korte ingjir atum do-an kethek ding atum sitame neli non a beneficiary adungsi dolo, alangliphan neli lamthe isi hini laso ahem kelongdun aphuthak pen alangli kopi tong matha ma, anpente laso government along kopi pima alangtum longdun sitame neli arjupo he. To tangte nangli Rongpi sang lo ke di? Lalo. Rongpi sang lo de, nanglitum paklanglo. Amek checharche alangli ke. Aduk do-olo alangli di, pirthe along thang ason neng arong henten thekdun along checharche. Wafit sitame alangliphan neli lamthe isi hini arjupo he. Nang laso nangli labangso ahem kelongdun pen nangli laso government aphan kopilo nangji kangtung ke? Neli ke laso a government aphan ke neli ke ningje ke me-o, laso monit laso government along pensi neli laso ahem, ne hem la ne, ne rit ne hem ave ta longdun chitlo pusi neli ke. Ansose kachoro ne neng karong pulo neli ke. Oh, kalang di. Tangte neli non lamthe isi hini arjuthulang. Alangliphan mane labangso government along kopipima alanglitum facility longdun lapen te ason do mati di non ke PM Kisan do, Orunodoi do, lahei aphuthak alanglitum anpen Ujjwala Yojana do, lahei abang alanglitum kelongdun thu do ma avema labangso amatsi neli alangliphan arjuponpo. Tangte nangli hem asor PM Kisan longdun ma? PM Kisan longde. Longde di. Ante adunthu hala non abang kethanbom Orunodoi pu longdun-iklo ma? Oh, labang mate longdun. Achiklo jon vang ta longlo ke di? Longlo. Ningkan ko-an bak dolo longtang ke la? Dolo boho ningkan pho ne phli ne bene lason bak do pu. Oh, to. Mesen di, nanglitum lo hilai ta me chongdar chetulu avar sai sap sup kelonglo mati di. Lalo. To, tangte. Cho-iklo. Kalanglo labang ke PMAY-G hem-iklo don atum. Lake ahokpet beneficiary atum ta BPL, pura BPL lo keduk thektik atum lo alanglitum aphan son non son government pen kerapon PMAY-G hem kepipon ke mane ilitum ta alangtum aphan kepipon thek pachiro nangpo. Anpen te beneficiary ta hala kangnilun heno alangli. Sitame amek sitame pirthe amek kechar-o-e. Ta non abang mate alangli nahok dam de keklem thilo mati di. Lasi government pen labangso hem alanglitum aphan piponlo lake hem ta neli paklangpo yo, dukvok yo. Lason atum aphan son ke PMAY-G hem pipon ke neli ahin pen ta neli ning arong-olo kelongpo hedi pipon thek apot por ning arong-olo ning chingsam-olo. So alanglitum hem longpo si, pusi non abang ke hem abang ke asap o ko-an 90% ason tang-etlo. Non abang ke anghap dolang, lapen khirki dolang, lapen angsong la parlin tangho la kisi logai an painting iti bonai lo mati di. Alanglitum sitame dolong dapo labangso hem. Dolong dapo. Alanglitum tame prapjin pen labangso hem dolongpo. Anke kedukvok a family hem, a purial hem mati di. Alanglitum me arnivang me chongdat chat chutulu chot pensi kecho non ta. Ke hem nanglitum aphan nangpaklangpon thek lake hem lo mati di. Alanglitum lake non BJP sorkar pen kepipon hem lo labang mati, PMAY-G hem lo labang mati. Nanglitum aphan ansi paklangpon chotpo. Pini abang ke labangso a video nanglitum aphan dan masi neli paklangpon pengtonponpo, puthot arni kemeri tongthunang, kardom.